Agartala ni Abinagar Jaijor gana wak bahan phalnai bai painai bulaikha. Tiprasa bai Tiprasa no tamoni bagwi bulaikha kebo saimaya. Yagulo o wak bahan phalnai bui khar thangkha. O painai khe bujagwi police bai romwi twlangjakha. তোমার লগে আর দুইজন কই গেছে? কে? Press, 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 press. Tangka poila. কি হইছে? আমি তো প্রেসে কইছি। O naidi omo, media chwng tisa tongmani belai no. একজনে তোমরা তিনজনরে পিটতে লাইছে। O naidi omo, media chwng tisa tongmani belai no kok amo sago, kok langpang sago, belai no. Rajesh Debbarma. Para boro ba? Uttor Maharanipur. Maharanipur. Nwng boro tong? Ang go Durga go kori. Nwng bini oro mangso pai hwnkhe tei khoroksa no pai hwnkhe nwng bini oro kerosene khiklai pho bini mangso go. Abo tamo. Ani bondhu no khondro buka, ani mista no khondro buka, ani mista ta bor bang sini ya. Buka. Ano 1 ghonta pore behas khe tori ja. Taban bini call khe tori ko. An big nogo bo thangwi se. An big tabuk, an big number maya bo an mister. Complain khaini khe thana hwndi. Bini bung thani ang bai complain thani. Abo. Acha, uko bin dukan ni dukan to. Tangkha. Ke, 200 taka ni mangso paimani. Tongre, tongre, tongre. Ke? Tongre de. Tongre de. Hey, tangkha puila. 200 taka ni mangso paimani, ang bekarang kom din samani bo ang dol jago. Nono so bukha. Tamani bai bu. আমরা কমপ্লেন নিমু তোমার। চলো। Ani scooty chabi ko, ani scooty chabi ko, sir. ঠিক আছে। Ani bwsa bo tongo, bwtwi bo tongo ang. Nono khorok busu bukha ba? Saimaya ang oro 1 ghonta bekha sungjak. Ang kun saimaya. Keno tabuk tani police rok tani romwi tlang tabuk? 1 ghonta bujak. Bora no se bukha. Ang kun. Prosenjit Tripura dekho. Ang to sene. তোমার লগে লোক কই? জানেন না তারা। কাট কই? হ্যাঁ? Tangka poila. Sir, sir. রানী কাট। কি হইছে? আমি তো প্রেসে কইছি, আমি তো প্রেসে। কার্ড দেখাও না তোমার। আছে তো প্রেস তো। তোমরা আমার কার্ড দেখাই দাও, তোমার ক্ষতি লাগেনি। এই ধরো। কাট। কি নাম তোমার? স্যার, আমি কমু তো। তোমার লগে আর দুইজন কই গেছে? Press, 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 press. স্যারের লগে আমি কোনো ব্যবহার খারাপ করছি না, তোমার লগে খারাপ করছি। তুমি কি হইছে স্যার এখানে? কি হইছে ঘটনাটা? ঘটনা আমি আইয়া শুনছি, আমি কোনো রঙই করছি না, আমি মাংস তার দোকানে ভরে গেছে। আজকে হোলির দিন আমি একটু মাল খাইছি। আমি একটু মাল খাইছি। স্যার, হেরে যে পিটাও দিছে, কানে রক্ত আইয়া পড়ছে, এটা ব্যাপারে কি কইবেন? কে পিটা দিছে? আমি নাও তো, না, হে তো কইছে পিটা দিছে। আমি নাও তো কইছি, আমি মদ খাইছি না কইছি, আমি না, তাইনি কানে তো অনেক রক্ত বাইরে আছে, এটা ব্যাপারে কি আমি জানি না তো, আমি তো আইয়া ভাই। মানে এক পক্ষরে এখন আপনি অ্যারেস্ট করতে আছে নাকি এটা? হ্যাঁ? মানে এক সাইড অ্যারেস্ট করতে আছে নাকি? কে মারছে তুমি দেখছো? না, না, কি লাগি অ্যারেস্ট করতে আছে ওইটা তুমি দেখছো নি? কিটা লাগি অ্যারেস্ট করতে আছে? না, এখানে তো ঝামেলা, এটা তো সামাল দিতে লাগবে তো।